Nwngjaknai twi rinani sanwi Agartala Bamatia thangpai khlaima lahar kotor kasui khaduma phunukha tongkosong lukurok. Mohanpur bwkhaste Bamatia block ni bisingo khopjaknai Agartala Bamatia thangpai khlaima lahar kotor kasui khaduma phunukha tongkosong lukurok. Lahar kasunai rokni kok wngkha bisiknwi kaui tongkha tabukbo nwngjaknai twini biyalo klaijak lukurok, haini bagwi borok tini thangpai khlaima laharo ongkhorwi khorang tisinani nangkha, khadumani phunuknani nangkha. Borok sakha, pump operator khobwi kamiyamchio tongnai joto okra chakra rokno sakha, hai phano mungsa phano samungni samung khlaijakliya. Haini bagwi tini October talni 24 salmari kwrak salo taisa thangpai khlaima lahar kotor kasunani nangkha. Twini biyalno yakagrina sanwi, nwngjaknai twi sanwi. Koktwma manwi patima thaio BJP Bamatia Mondolni kasku Shibendra Das thang sogwikha tei bo thangwi kok rimani yagulo thangpai khlaima lahar kasumung rosawi nahakha kamini lukurok. আজকে 2 বছর ধরে তারা এটা কথা, 2 বছরের ভিতরে মনে হয় 7 টাকা নি পাই। এরপরে ওই 6 মাস ধরে তো একবারই পাই না। 2 বছর ধরে তারা জল ছাড়ে, ছাড়লে একদিন দুই দিন পাই, একদিন আইলে এক সপ্তাহ না। আজকে এক সপ্তাহ ধরে দুই দিন আইলে এক মাস আইলে না। তিনবার হইছে আমরা এই কত মানুষের বাড়িতে কলেতে জল দিব? এটা এখনো কাজ হইতাছে না। ওখানে আমরা কিতা করতাম বা কই যাইতাম, এটাও তো আমরা বুঝতে পারতেছি না। মেম্বার প্রধান, উপপ্রধান মানে আমরা আবেদন কি আমরা সরকারের কাছে যাইতেছে না, না যাইতেছে, এটাও আমরা কইতে পারতেছি না। তারা তো আমরা প্রধান বাবুরও আনছি, আইনা তাদের সমস্যা জানাইছি, দেখাইছি, সব কিছু দেখাইছি। মেম্বার রই না দেখাইতাছি, প্রধান রই না দেখাইতাছি, উপপ্রধান বাবু রই না দেখাইতাছি, আমরা আর কি করব? আজকে 2 বছর ধরে আমরা এই বকজোর গ্রামে জলের সমস্যা। তে অনেকদিন জল যে ছাড়ে, তাই না, অনেকদিন মানে কেমনে ছাড়ে এটা ঠিক কইতে পারি না। সব লাইনে একবারে ছাড়ে বইতে। তো সব লাইন যদি একবারে ছাড়ে, তো এটা জলটা এদিকে কাভার দিতে পারে না। এই যদি এক লাইন এক লাইন করে ছাড়ে, তাহলে কিছুটা জল আয়। আজকে প্রায় 6 মাসের মতন একবারে জল আয় না। তে একজনের বাড়িতে একদিন, দুদিন, তিন দিন, কতদিন জল আনন যাবো? আর এই মানে আমরা তো এই সাপ্লাইর কারণে বাইচা আছি, বাইচা আছি। গরু হয়, বাছুরে, মানুষে। কল দিলেও জল উঠে না। কল দিলেও যদি বইতাম, যদি জল উঠতো, তাহলে কল বই লাইলাম, তার সাপ্লাইর আশা করলাম না। Rangchakni mari kiching khapani khachuksung. Chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao. Tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thuperi, khwnai koirom koirom chosma thuperi. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe, bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo, Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio, khakchangha. O nono hamjakmani. Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song taklai osa mwtai hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, waisa wuisu tongthokna bo nango. Norok waisa wuisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdaldi. Hwnkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar osaini mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok nai manai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhrum sakhrum nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono nai manai, Phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchabwi khwna rwsinai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang swrangkha. Hei, nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang swrangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, khorang, khorang bodol. Hi. Hello. Hi. Chwng Khorang Musical Band, chwng phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thanlaijak. Kha khlaio norok bai daktino malai hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo kokduk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thanlaijak. Hambai. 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 Hello bairok, bahai tong bai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumung yapharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Hwnkhe bairok, norok ano Yarwng Musical Band o bo nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklaibo rwchapnai, abono karwibo ang taklai tei kaisa band o bo ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.